Tini noroko je PSO family jeranye PSO family busung theka borok tabuk kono o je madar khanye hai ka je samusidra khanye bono norok kuthum bajogo jeranye PSO abo tamni bagai tabuk kon borok phegya hai ka bo jagar ko talang nai bono tabuk borok to kuto talang na hanai yok mani hengke seng o jeta chlaba puroi madar khanye rok no seng bono kisa naireng na hanai seng phaimani phaimani ke tabuk kono borok teklai ko or kochen thek phaimano jaga seng dosta somoy theke oro present phaimata এগে 10টা তাবক একটা বাইজিগা তাকনো পরক দেখলাই কো हमने गथना रक बाबा हाइकिसा साइदना ও যেটা অবনি গটকা খামানে অবনি গটকা কাই তো রম দে দিন 1 তারিখ নলা না 1 তারিখে যে 1 তারিখ নি হর যে আনি ছোট ভাই অজিত Oke, apon, ani apon nogo baca. Ojit, oke po, je security guard kai cungo, po, enak juga. Ojit, oke bini gas bari wahani po, adino tanglia, oke tongka, obi hero tongka kya, nisa ni pori, talo goi tibai, harwoi, bono durbal cari tongka. je ojit ni hik, Ojit ni hik. Hebrangka turbol kai tongkangka tomangka adino poro mela tong photo mela tong hunai botongka poro nisani pori roi moto mutri kalanga ta mutri kalanga besajeng masa 400 bosorni borok no ege 400 bosor borok am besajak bai abuk sini ojit no nogo soboi ulta tala roi kalange borok kai gari bai thangai bere beli kata bere feli kangkai helper kangkai bodai ani choto bai bok hojna nisa opok pokoi hosen kana kai helper phagya kangkai bodai bihik no umpui je no kangkai bo kisimi sapa no joli kana ba phungsa phungni bo yakte sakana helper kangkai abon pore kangkai boro tam khakya ani jeta khana man kangkai bihik phungsa sa roto bai bari khana asaklo pangwiyana okay road by bari roi borotong khaikya mono tongsori rekha kai khat tongo khat to joi tesaka kai kobong bai khung mutuka kai bihike mothop nai obini permi hake bunai chai acha kai road by bukha mutari tongmani am mutari usuka kai bothi tongmani bothi bai ante tin tan kha opokha khundu khana toda এই অবস্থা nin sin mu kisa sabi an simonong kai Ojendra Deprama emni kami hingko bo jaga kami hingga potro bisi pa tabo kungkai je butarnai bisal deborman ang soka confirm abo to jeta thana ni information phaiba angkai bisal Deprama ningo forecast khai bono bomai sajana tauni ni bono jeta ni buphai ndo je umso costa kai buthamane barang nayo khachi runani baga ani abo se ani santusta bachi duti irkhan tabon orbo PSO khaja abo sengkirinya PS